sebentar lagi yang juga bahwa Liga Inggris akan dimulai dan juga also Italienische Liga, ya Liga Italia yang akan segera dimulai juga kita dengar secara aktual. Ya, mari kita lihat statistik Bundesliga yang teraktual sampai detik ini bahwa posisi pertama, also di puncak klasemen itu ada FC Bayern, ya masih FC Bayern, disusul Dortmund, Leipzig dan Gladbach di posisi keempat. Ja, also hier zeige ich Ihnen alle die aktuelle Bundesliga-Tabelle, dass FC Bayern noch auf Platz 1. Dan saya lihat di sini banyak Fans dari FC Bayern, ja, wie wir hier gesehen haben, dass viele Fans von FC Bayern schon dabei sind. Dan ya, langsung saja kita perkenalkan beberapa tamu yang sudah hadir pada malam hari ini. Ja, wir gehen direkt zu unseren Gästen, die heute schon, aber ganz kurz ya vorher, tapi sebelumnya saya mohon Anda also bermain dengan HP, ya sebentar kita bermain sedikit. Ja, ich bitte Sie alle, um Ihr Handy also zu benutzen, dass wir www.menti.com, ja, www.menti.com, dan Anda ada code di sini, Anda masukkan code dan Anda jawab, ya artinya apa? Was ist Ihre Lieblingsmannschaft in der Bundesliga? Ja, tim favorit Anda di Bundesliga pada malam hari ini. Anda tulis, yang kita lihat fans mana yang paling banyak yang hadir pada malam hari ini. Also damit wir gleich sehen können, wer oder von welchem Verein heute dabei sind. Oh ja, super. Wir sehen hier schon die Ergebnisse. Eintracht Braunschweig, interessant. Ada Mönchengladbach, ada Bayer Leverkusen. Oke, kita tunggu sebentar lagi. Ada siapa saja yang sudah hadir. Oke, ada Union Berlin. Ya, kalau kita lihat mayoritas adalah pendukung dari FC Bayern yang sudah hadir. Ja, so wie wir hier sehen können, dass die meisten Fans von FC Bayern sind. Okay, da gibt es VfB Stuttgart, die Schwaben. Sehr schön. Okay. Wir warten kurz. Ach, da gibt es aus dem Ruhrgebiet hier, Schalke 04. Oke, ya vielen Dank. Also terima kasih untuk semuanya. Ya langsung saja kita menyapa tamu kita
langsung saja kita lihat siapa saja yang sudah hadir pada malam hari ini dan bersiap untuk menyampaikan pengalaman mereka. Ja, also direkt, liebe Fußballfreunde, heute Abend gehen wir direkt zu unseren Gästen. Wir haben hier der erste Gast. Kita punya tamu pertama pada malam hari ini yaitu Patrick Sofian Gigani. Ya, so saya harap Anda bisa melihat di layar monitor, ja, also dass Patrick hat seine Karriere damals in Deutschland angefangen, ya mulai dari TSV Munich, TSV München usia 19 tahun memulai karir profesionalnya di sana, kemudian bermain di FC Aschheim, berlanjut jauh ke Afrika, ja, ke Tunisia. Das von Deutschland hat der seine Karriere, also direkt in die Afrika, nach Afrika, dort in Tunesien gespielt hat. Kemudian kembali lagi ke Bundesliga 2, zurück zur zweiten Bundesliga tahun 2003. Im Jahr 2003 für LR Aalen also gespielt. Und dann weiter hat er seine Karriere bei Kickers Emden und Stade Tunesien. Ja, melanjutkan karir ke Kickers Emden dan juga terbang lagi ke Tunisia. Kemudian balik lagi ke Jerman, zurück zur zweiten Bundesliga. Dort hat er für SPV GG Unterhaching im Jahr 2006, 2007 also dort gespielt. Kembali ke Unterhaching, ke Bundesliga 2. Kemudian berlanjut karirnya bei SC Pfullendorf. Es tut mir leid, ich habe falsch geschrieben, ohne E, ja, also Pfullendorf, gell Patrick? Ja. Oh, di Bundesliga 3. Dan melanjutkan dari Jerman kembali ke selatan, yaitu ke Yunani, bermain di 2 musim untuk AS Rhodos dan juga Panathinaikos. Dort hat Patrick in Griechenland also für 2 Saisons gespielt, für 2 Mannschaften, AS Rhodos und Panathinaikos. Und von Griechenland dann ist er nach Indonesien geflogen. Also dari Yunani, Liga Utama Yunani, dia terbang ke Indonesia dan bukan bermain di Persija atau Persib Bandung. Also hat er nicht für Persija oder Persib Bandung, sondern für Cendrawasih FC Papua, ja, Jayapura und Persiraja Aceh. Also insgesamt hat er dort für 2 Saisons gespielt. Bermain di Liga Utama Primer waktu itu, 1 musim di Cendrawasih dan 1 musim di Persiraja Aceh. Kemudian dari Indonesia terbang ke Jerman, kembali ke sana bermain untuk Feldmoching und Geiselbulach. Dan terakhir yaitu bermain untuk FSV Harthof München. Von Indonesien dann zurück nach Deutschland geflogen. Dort hat er für Feldmoching, für Geiselbulach und für FSV Harthof München gespielt. Ja, so lange Karriere. Und hat er seine Profikarriere gemacht. Ja, karir yang panjang untuk seorang pesepak bola profesional. Kita lihat beberapa kenangan waktu bermain di Bundesliga 2. Wir sehen hier einige Erinnerungen, als Patrick damals in der zweiten Bundesliga gespielt hat, bei LR Aalen. Und hier also sehen wir, ich denke mal, also, dass es ein unvergessliches Spiel. Ya, saya pikir ini pertandingan yang tidak terlupakan waktu als Patrick für Unterhaching eine Derby-Spiel gegen TSV 1860 München also gespielt hat. Ketika Patrick bermain untuk Unterhaching melawan München, waktu itu Derby München, ya, 2 tim ini berada di München. Also hat er dort in Allianz Arena gespielt. Waktu itu Patrick bermain di Allianz Arena.
Dan ini kita lihat sedikit kenangan waktu Patrick bermain di Afrika, di Liga Utama Tunisia. Wir sehen hier, damals hat Patrick für die Vereine in Tunesien also gespielt hat. Dan dari Afrika dari Tunisia ke Yunani, ja, also von Afrika dann nach Griechenland, also hat er für 2 Mannschaften auch gespielt. Dia bermain untuk 2 tim di Liga Utama Yunani waktu itu. Dan kita lihat, ja, wir sehen hier die Erinnerung in Indonesien. Ja, kita lihat di sini kenangan Patrick bermain untuk Cendrawasih FC dan juga Persiraja Banda Aceh. Ja, di mana Patrick bermain di depan puluhan ribu penonton, wo damals Patrick vor den also tausenden Zuschauern da sind hier die Erinnerungen immer noch im Kopf, also dabei bleibt. Und also, ja, außer als er ein Fußballprofi war, also tätig war, selain sebagai seorang pesepak bola profesional, hat Patrick auch seine Tätigkeit als Trainer oder bis jetzt ist er als noch Trainer also tätig, bahwa sekarang Patrick juga sibuk sebagai pelatih, ya waktu itu pernah melatih Nike Football Academy di Hongkong waktu itu dan juga di Eropa, hat er auch Patrick für Nike Academy und in Hongkong und auch in Europa also gemacht hat und pernah juga kerjasama duet dengan Miroslav Klose, hat er auch schon mal mit Miroslav Klose zusammengearbeitet. Dan kita lihat juga kenangan Patrick sebagai pelatih di Persijap Jepara waktu itu di Liga 3 tahun 2018. Ja, ja, das war also die Vorstellung von Patrick und jetzt gehen wir direkt zu der Person, ja, Patrick Sofian Gigani. Patrick, nach deiner Erfahrung, also als damals Profi-Bundesliga-Spieler, zweiter Bundesliga-Spieler, zum Vergleich mit der indonesischen Liga. Patrick, wie ist die Atmosphäre dort? Ja. Also erstmal möchte ich mich bedanken für diese nette Vorstellung, ja, für diese netten Erinnerungen, die ihr auch geteilt habt. Also vielen Dank dafür. Dann möchte ich ein großes Hallo an die Runde sagen. Ich freue mich, hier zu sein und eingeladen zu sein. Vielen Dank dafür, ja. Und da möchte ich auch gleich zu deiner Frage kommen. Ja, ist richtig. Ich habe ja in der zweiten Liga gespielt und wenn ich mit Indonesien vergleiche, ich habe es glaube ich vorher, einer von den Kollegen hat es gesagt, ja, die Atmosphäre in Indonesien ist sehr, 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 sehr gut. Also ein großer Hype auf Fußball und tolle Fans, tolles Stadion. Ja, super gute Stimmung. Wir haben das in Deutschland auch, ein bisschen anders. Ein bisschen, ich will gar nicht sagen verhalten, aber wir natürlich in Deutschland auch tolle Fans haben, um Gottes Willen, wenn ich mich ja, an die gelbe Wand in Dortmund erinnere oder auch auf Schalke, um nur ein paar zu nennen, da ist natürlich auch gewaltig Stimmung. Aber ich finde schon, also wenn ich das jetzt vergleiche, dass in Indonesien nochmal ein richtig toller Hype ist und ja, einfach auch der Fußball ja, einen sehr riesen Stellenwert hat, sicherlich vergleichbar mit der Bundesliga auch in Deutschland. Also ich würde jetzt gar nicht sagen können, was ja, vielleicht besser oder größer ist. Ich glaube, es vergleichbar ist, genau. Ja, pertama-tama saya ucapkan terima kasih kepada para hadirin dan juga perkenalan yang sangat-sangat baik pada malam hari ini. Saya senang hadir di antara Anda semua dan Patrick bercerita bahwa atmosfer, ya, antusiasme sepak bola lewat penontonnya di Indonesia ini sangat-sangat luar biasa, sangat-sangat bagus, bahwa
ribuan penonton hadir di stadion. Walaupun di Bundesliga sendiri, di sepak bola Jerman juga kita kenal tembok warna kuning, yaitu supporter dari Borussia Dortmund atau Schalke atau tim-tim yang lain, bahwa mereka juga sangat-sangat fanatik dalam membela timnya. Tapi yang saya alami sendiri, yang saya pernah rasakan sendiri berkarir di Indonesia, bahwa atmosfer secara umum di Indonesia, sepak bola di Indonesia ini sangat-sangat luar biasa. Bitte sehr, Patrick. Patrick, ja, vielen Dank für deine erste Erklärung. Aber wenn wir über Karriere also sprechen, du warst damals als Profi in der 2. Liga. Das ist auch meiner Meinung nach eine tolle Leistung. Gäbe es auch Möglichkeiten als Profifußballer, sagen wir in der Bundesliga, ja, erste Bundesliga oder in der 2. Bundesliga, 3. Liga oder so, gäbe es Möglichkeiten für die talentierte Spieler aus Indonesien hier wir. Jadi kita pengen tahu ini, kalau tadi Patrick bercerita tentang atmosfer sepak bola di Indonesia secara umum, tema yang kedua dari yang akan kita tanyakan ke Patrick, yaitu apakah ada peluang bagi pemain kita yang bertalenta untuk bisa berkarir di sana? Ya, kita tanya langsung ke Patrick. Bitte sehr. Ja, also ich bin absolut der Meinung, dass auch indonesische Spieler diesen Sprung auf jeden Fall nach Deutschland schaffen können. Ich habe, wie du ja auch vorher gesagt hast, ein paar Jahre in Indonesien gespielt und habe mit sehr guten Spielern zusammengespielt und auch gegen sehr gute Spieler gespielt. Und jetzt auch in meiner Zeit als Trainer habe ich natürlich auch wieder viele Spieler gesehen und gesichtet und gescoutet, und ich bin davon überzeugt. Also ich bin davon überzeugt, dass Top-Spieler aus Indonesien auf jeden Fall in Deutschland professionell Fußball spielen können. Ja, sangat-sangat memungkinkan ya. Patrick bilang bahwa Patrick pernah mengalami sendiri, pernah berkarir sendiri di Indonesia dan pernah menghadapi pemain-pemain bertalenta yang hebat dari Indonesia, bahwa sangat-sangat memungkinkan juga dari pemain kita untuk berkarir di sana. Ja, lieber Patrick, also vielleicht könntest du uns kurz sagen, also was sollte dieser talentierte Spieler zuerst vorbereiten, bevor sie dort in Deutschland seine Karriere anfangen könnten? Also Ja. ya, kita lihat, kita dengar dari Patrick, kita ingin tahu apa yang perlu pemain kita persiapkan sebelum berkarir secara profesional di sana. Bitte sehr. Ja, also grundsätzlich natürlich muss der Spieler diese gewisse Qualität mitbringen, aber wie ich ja auch gerade gesagt habe, es gibt einige Spieler, die diese Qualität haben. Indonesische Spieler haben große Stärken, auch in der Geschwindigkeit, und auch technisch sind sehr gute Spieler dabei. Ich glaube, der größte Faktor, sagt man das, glaube ich, der größte Faktor oder der größte Punkt ist einfach die mentale Stärke. Ja, es gehört einfach eine enorme mentale Stärke für einen indonesischen Spieler. Das braucht er, um in der Bundesliga oder in die 2. Bundesliga, im Profifußball in Deutschland spielen zu können, musst du mental sehr, sehr stark sein. Das ist, glaube ich, der größte Aspekt, weil die Qualitäten fußballerisch, glaube ich schon, dass ein paar Spieler mitbringen. Ja, sangat-sangat memungkinkan pemain kita untuk berkarir di sana, akan tetapi yang perlu dipersiapkan yaitu bahwa Patrick bilang bahwa paling utama yaitu dari segi teknik. Patrick dari pengalaman melatih di Indonesia waktu itu, bahwa Patrick melihat pemain-pemain Indonesia secara keseluruhan mempunyai kecepatan dan kekuatan di kaki, dan itu sangat modal yang penting untuk bisa berkarir di Jerman. Tapi tidak hanya teknik saja, saran Patrick sebagai pemain profesional maupun sebagai pelatih, ya, tapi juga mentalitas pemain kita harus kuat untuk
menghadapi perbedaan ya kultur sepak bola di Jerman, kekuatan mentalitas dan kekuatan teknik yang sangat bagus itu akan membawa kita bisa berkarir di sana secara umum di sepak bola profesional di Jerman, tidak hanya Bundesliga 1 atau 2 tapi juga di jenjang liga di bawahnya juga. Ja, also sehr interessant, Patrick. Hoffentlich, dass wir heute Abend eine große Hoffnung haben. Ja, terima kasih Patrick dan semoga kita punya harapan yang bagus pada pemain-pemain bertalenta kita untuk berkarir di sana. Dan ja, der letzte Punkt, also Patrick, poin terakhir Patrick. Anda punya, also du hast jetzt im Moment Trainerlizenz, UEFA B. Ja, es ist natürlich auch eine große Leistung, ja. Also in der Hand. Hättest du mal einen Wunsch, ja, so ein Bundesliga-Team, eine Bundesliga-Mannschaft zu trainieren? Apakah ya Patrick sekarang punya atau memegang lisensi pelatih UEFA B? Apakah Anda Patrick punya keinginan untuk melatih tim profesional di Jerman? Ja, ist richtig. Ich habe aktuell die UEFA B-Level. Ich werde jetzt in diesem Jahr hoffentlich, falls uns Corona keinen, wie sagen wir das, Strich durch den Plan zieht, ja, werde ich meine A-Lizenz dieses Jahr, UEFA A-Lizenz machen. Natürlich ist es ein Wunsch oder ein Traum mehr noch, dass man auch mal in Deutschland in die Bundesliga oder in die zweiten Liga arbeiten kann. Aber ich glaube nicht, dass es mein Ziel unbedingt ist. Mein Ziel ist es eher, ja, in Ländern wie Indonesien oder auch in meinem Heimatland Tunesien, in den arabischen Ländern oder in Südostasien, Malaysia, Indonesien, eben Thailand, dort zu arbeiten. Ich glaube, es liegt mir mehr und ich bin auch ein bisschen abenteuerlustig und wie gesagt, also jeder, der jetzt sich hinsetzen würde hier und sagen würde, es ist nicht mein Ziel oder mein Traum, eines Tages einen Bundesligist oder Zweitligist zu trainieren, der würde nicht die Wahrheit sagen. Aber ich arbeite mein Leben lang mit Zielen, also auch als Spieler. Es ist, was mich vorantreibt, es sind einfach die Ziele, ja. Und mein nächstes Ziel ist jetzt schnell meine A-Lizenz zu erreichen und dann eben ja, wieder auf den Markt zu gehen, wenn das jetzt alles gut hier geht, um dann wirklich diese Südostasien oder arabischen Raum zu trainieren. Wenn irgendwann natürlich wie heißt Mas von Bayern? Sag nochmal seinen Namen. Welches? Mas? Bayern Fanclub. PSSI meinst du? Nein, ich meine Bayern Fanclub, auch im Ding dabei ist. Mas Ivan. Also, ja, wenn Mas Ivan mal mit Bayern sprechen kann, guten Draht zu Uli Hoeneß. Ja, nicht mehr Uli Hoeneß, aber zu den Jungs hat Kalle Rummenigge, kann er mich gerne dort anbieten, ya. Okay, dann würde ich das auch machen, ya. Oke, ya barusan Patrick bercerita bahwa betul sekali bahwa saat ini memegang lisensi UEFA B, tapi Patrick berharap tahun ini semoga Corona segera berakhir dan Patrick ingin mengejar karir yang lebih jauh yaitu UEFA A tentu saja, yang lebih bergengsi lagi. Tapi secara umum Patrick tidak hanya ingin melatih tim Jerman saja, tapi juga punya pandangan bahwa dia ingin berkarir juga sebagai pelatih di negara-negara Arab ya atau Afrika Utara di mana dia berasal dari dia lahir di Tunisia dulu dan juga artinya di Asia Tenggara di mana Patrick pernah berkarir di Indonesia ya, atau mungkin saja di sini ada Mas Iwan dari FC Bayern Fan Club Indonesia bilang ke Uli Hoeneß atau Karl Rummenigge kalau butuh pelatih Patrick siap ya. Also, ya tetap tujuan terakhir atau tujuan utama terdekat yaitu melanjutkan jenjang ke UEFA A. Ja, also vielen, vielen Dank, Patrick, also für deine Zeit. Ja, das war sehr interessant. Terima kasih. Terima kasih, Patrick.
Genau, terima kasih pada Patrick untuk waktunya pada malam hari ini. Also später dann diskutieren wir nochmal bei Ja, Fragen und Antworten. ja, Vielen Dank. natürlich. Sehr gerne. Terima kasih. Ya, sepak bola tanpa fans, ya sepak bola tanpa supporter, ibarat sayur tanpa garam. Also Fußball ohne Fans ist bei uns, sagen wir, eine Suppe ohne Salz. Also das heißt, Ja, äh, dass Fans eine große Bedeutung, eine große Rolle spielt, ja, eine große Bedeutung hat, bahwa fans punya artinya punya eh, kedudukan yang tinggi juga, sangat-sangat penting juga di dalam persepak bolaan. Maka dari itu langsung saja kita ke tamu yang kedua. Di sini ada Mas Iwan Nasution dari Bekasi, dari Jakarta, Indonesia. Mas Iwan ini saat ini adalah Dewan Penasihat dari FC Bayern Fan Indonesia. Ja, wir haben hier unseren zweiten Gast, Iwan Nasution, der im Moment als Berater von FC Bayern Fanclub Indonesien und dulu ketika masih aktif juga, ya sekarang aktif juga, tapi mohon maaf ketika dulu menduduki jabatan sebagai ketua FC Bayern Fan Indonesien. Waktu itu ketika uh, Mas Iwan juga sebagai ketua FC Bayern Fan Indonesia tentunya sangat-sangat aktif ya, bersama-sama bareng dengan anggotanya FC Bayern Fans yang lain yang aktif. Ja, also hier Mas Iwan damals als Leiter, also von FC Bayern Fanclub Indonesien, also tätig war, war er aktiv, also mit seinen Mitgliedern, dass er diese Fans sehr gut organisieren hat. Und ja, direkt also sehen wir einige Erinnerungen, also von Mas Iwan. Also kita langsung saja melihat beberapa kenangan dari Mas Iwan, baik dulu sebagai ketua maupun sekarang menjabat sebagai Dewan Penasihat. Also hier sehen wir, dass die Fans von FC Bayern, ja, also wie Max gesagt hat, dass über 10.000 Kilometer also entfernt, bahwa tim yang didukung itu tuh jaraknya lebih dari 10 Kilometer jauhnya, tetap mereka aktiv, also doch also, sind sie immer noch aktiv, ja, dass sie auch in letzter Zeit in, bei einer Asien-Tour, ya tetap mereka mendukung di Tour Asianya FC Bayern waktu itu. Kita lihat di sini di Singapura, ya, bahwa mereka juga terbang langsung dari Jakarta, dass sie von Jakarta direkt also nach Singapur, FC Bayern zu unterstützen, dari Jakarta ke Asia ke Singapura untuk mendukung FC Bayern. Ja, also dann sehen wir hier weiter, dass mal auch FC Bayern in Jakarta war, bahwa waktu itu FC Bayern pernah di Jakarta. Ini ada spanduk besarnya, Danke Arjen Robben, also ya, terima kasih Arjen Robben. Dan juga ya, also fansnya FC Bayern di sini tetap aktif. Ya, Mas Iwan saat ini maupun waktu itu ketika masih menjabat sebagai ketua, also damals als Iwan noch als Leiter, also der Fansclub, war er auch ja, also im Fernseher, pernah juga di stasiun televisi, dan juga ketika kita lihat di sini Giovanni Elber, ja, also Legende der FC Bayern. Wir sehen hier einen Legende von FC Bayern hier, Giovanni Elber. Also ich finde interessant, 50% Mama, 50% Papa, 100% FC Bayern. Dari 50% Mama, 50% Papa, 100% FC Bayern. Also,
Ya, terima kasih dan langsung saja kita ke Mas Iwan. Terima kasih sudah hadir pada malam hari ini. Baik, Mas Iwan, Anda punya pengalaman hebat sebagai waktu itu eh, sebagai ketua FC Bayern Fan Club Indonesia dan saat ini duduk di Dewan Penasihat FC Bayern Fan Club Indonesia dan berada di Jakarta. Bagaimana pendapat Anda dengan bergulirnya kembali Bundesliga? Also, wie ist deine Meinung, also Mas Iwan, über die Bundesliga, dass die Liga weiter, also dass der Ball in der Bundesliga weiterrollt? Bitte sehr. Silakan, Mas Iwan. Okay, ja, also vielleicht Mas Iwan, also ja. Halo Mas Iwan. Ya, halo. Ya, terima kasih. Ya. Ya, tadi sempat di-unmute. Ya, selamat malam. Terima kasih semua yang sudah sempat hadir malam ini dan selamat pagi menjelang siang di sana, mungkin di Jerman. Terima kasih kesempatan bagus bicara dengan mengenai Bundesliga talk show dan tidak ada satu liga di Eropa khususnya ataupun kalau di dunia mungkin Bundesliga terlewat 1 minggu ya jeda dengan Korea Selatan, Liga Korea. Liga yang mau tidak mau semua akan menyaksikan kehebatan bagaimana Lewandowski, Gnabry atau Erling Haaland, ada Kai Havertz, ya, dan yang lainnya. Bagi kami sebagai pemain ke-12 supporter setia fans Bayern Munchen di Indonesia, official, jelas ini satu penantian yang amat yang kami inginkan, di mana liga-liga lain mungkin terhenti sementara bahkan belum ketahuan statusnya begitu ya. Tapi Bundesliga dengan kematangan, dengan ketelitian yang begitu akurat dan ketenangan yang begitu bagus antara pemerintah, negara bagian, liga-liga Bundesliga 1 dan Bundesliga 2, ini akhirnya Bundesliga bisa bergulir tentu dengan protap-protap kesehatan yang begitu ketat. Otomatis jeda di mana laga terakhir di awal-awal Maret, di awal Maret ya, dan muncul kembali di Spieltag ke-26 di belasan Mei lalu. Nah, ini membuat kita kembali bahwa Bundesliga memang harus eksis ya, dan tim-tim Bundesliga ini terhindar dari krisis, baik itu dari segi finansial terutama gitu. Nah, bagi kami ini satu penghargaan buat fans dan kami sebagai fan akan selalu menantikan laga-laga menarik tidak hanya untuk Bayern tapi semua tim di Bundesliga, khususnya Bayern sudah pasti. Begitu. Baik, terima kasih Mas Iwan. Ya, jadi sebenarnya Mas Iwan ini juga berbahasa Jerman dengan bagus sekali ya. Tapi kita hari ini pakai bahasa Indonesia. Terima kasih Mas Iwan bahwa dass Mas Iwan auch sehr gut Deutsch sprechen kann, aber der bleibt auf Indonesisch. Und wie Iwan erwähnt hat, dass der Unterschied zwischen Bundesliga-Start und die koreanische Liga, also Liga in Südkorea, glaube ungefähr eine Woche. Und ich glaube, die einzige in der Welt oder in Europa besonders, dass die Liga wieder gestartet hat, dass die Zuschauer in der Welt, ja, also besonders begeistert sind natürlich um die Top-Spieler, so wie Lewandowski, Erling Haaland und andere Top-Spieler, dass sie wieder sehen können. Und diese wunderbare Gelegenheit, dass Bundesliga also doch weiter gehen, also konnte oder weitergehen kann, dass natürlich auch mit der Unterstützung von der Bundesregierung, Landesregierung, Fußballverband, also der DFB besonders und gute Organisation, dass sie die erste und zweite Liga
also weiter und jetzt im Moment auch dritte Liga auch ja, weiter spielen können. Und ja, Ivan hat auch erwähnt, dass in den Wochen, also 26 Spieltage ungefähr so, dass ja, die Fans, besonders FC Bayern, was er gemeint hat, dass die Fans hier, vor allem FC Bayern, hier immer die Bundesliga also soweit immer noch unterstützen und sind begeistert auf die weitere Spiele. Ja, Mas Ivan, vielen Dank. Also dann sebagai Fans, ja, als Fans hier, welche Aktivitäten also die schon gemacht haben. Also aktivitas atau kegiatan positif dari fans yang sudah dilakukan berkenaan dengan Bundesliga, khususnya fans klub dari FC Bayern ini, Mas Ivan. Kegiatan apa saja yang sudah pernah dilakukan? Mungkin Anda bisa cerita sedikit? Ya, kalau kegiatan cukup banyak ya dan beragam. Kami sudah memiliki 41 regional se-Indonesia, mulai Aceh sampai Papua. Dan akhir Mei lalu genap 12 tahun usia kami, sejak 2008 ofisial didirikan langsung oleh kru yang kebetulan waktu itu Oliver Kahn datang langsung ke Jakarta. Jadi dari tahun itu pun sampai tahun ini, 12 tahun lamanya, baik itu regional-regional yang berbasis begitu besar di Pulau Jawa, Jabodetabek, ataupun di pulau-pulau kota lain, itu sudah pasti menggelar kegiatan nobar misalnya gitu ya, baik itu Bundesliga rutin tiap weekend, atau mungkin juga Champions League, misalnya yang sudah pasti kita mendukung Lewandowski dan teman-teman. Kegiatan lain untuk berkaitan dengan Bundesliga misalnya juga tidak hanya untuk menyaksikan selalu laga-laga Bayern Munchen, bila mana memang ada laga-laga krusial Der Klassiker, kita juga mengundang teman-teman fans Dortmund juga ada di sini. Nah, itu juga kita adakan. Nah, ada lagi kegiatan-kegiatan yang hampir sama dengan regional lain, ceritanya adalah kegiatan seperti yang temanya tetap sepak bola ya, mungkin itu pameran atau exhibition atau turnamen futsal atau sepak bola normal ukuran besar ya, soccer. Nah, itu juga sering kita galakan, dan keberadaan kami ini ya sudah pasti mengibarkan bendera Bundesliga juga, mau tidak mau gitu. Dan media online, media cetak ataupun media televisi, radio, itu baik dalam negeri dan luar negeri, itu juga akan memantau kami ya. Oh ya, memang FC BayV untuk hal ini baik untuk Bayern dan Bundesliga itu selalu ada ya. Dan dua hal yang penting juga belakangan yang kami cukup rutin alami adalah dengan adanya kegiatan Allianz Junior Camp, misal seperti itu ya. Jadi beberapa tahun lalu kegiatan yang memang diprakarsai oleh perusahaan Allianz Indonesia, yang memang mencari bibit-bibit bakat pemain muda, sangat muda sebenarnya di Indonesia, untuk dipilih dan mewakili Indonesia, bergabung dengan beberapa talenta-talenta muda lagi dari negara lain, dikumpulkan nanti di Jerman, di Bayern Munchen tentunya, bisa mengetahui dan lebih dalam lagi bagaimana tim Bayern Munchen ini bisa sebesar ini ya, baik itu di Jerman maupun di Eropa begitu. Nah, di satu agenda khususnya itu selalu disertakan kunjungan, dan kita bisa beramat-amat dan mengetahui bagaimana sepak bola lalu, kini, dan akan datang dengan mendatangkan legenda-legenda ya, seperti terlihat tadi seperti Giovanni Elber, bomber di era 1997 hingga 2003. Begitu juga yang lalu ada Martin Demichelis yang sekarang juga menjabat pelatih usia 19 Bayern Munchen, dan Bundesliga Internasional dengan bendera yang sama, Bundesliga Internasional yang niatnya memang ingin memasarkan Bundesliga di Asia, Indonesia salah satunya. Jadi sebelum Corona kami pun mendapat semacam special gift dengan mendatangkan legenda Bayern Munchen sekaligus legenda Die Mannschaft Jerman, yakni Lothar Matthäus. Bagaimana kami bisa berbincang, berbagi pengalaman, bahkan agenda salah satunya dengan sang kapten yang membawa Jerman juara di 1990 ini adalah juga melihat bagaimana perkembangan sepak bola Indonesia juga junior.
dan fans tentunya ada di sini. Begitu, Bung. Baik, terima kasih Kang Iwan. Terima kasih sekali. Also vielen Dank, also Iwan für die tolle, also erwähnen, dass die Fans, ja, allgemein, dass sie also hauptsächlich die FC Bayern also zu unterstützen, also direkt im Stadion, entweder direkt im Stadion oder auch im Fernseher oder zusammen sehen in einem großen Bildschirm, Champions League oder Bundesliga und auch ein gemeinsames Treffen, ein großes Treffen mit den anderen Fans, ja, so wie Dortmund oder andere Fans, die hier in Indonesien oder vor allem in Jakarta. Das FC Bayern Fanclub in Indonesien auch sehr viele, ja, also mehrere so wie kann man sagen Filiale sozusagen oder auch in kleineren Regionen von Aceh bis Papua, dass diese Fans auch in der Region auch verschiedene also Aktivitäten, also aktive Teilnahme an verschiedene Veranstaltungen, um hauptsächlich FC Bayern zu unterstützen. Und im großen Rahmen wir, also FC Bayern Fanclub Indonesien, auch mit den internationalen, also Bundesliga-Fans, vor allem in Asien, dass wir mal auch Gäste von den Legenden, ja, sozusagen ein Geschenk, also ein großes Geschenk, also bekommen haben, dass der Legende, also Lothar Matthäus, auch da in Jakarta war. Und da waren wir auch dabei. Und auch mit dem Sponsor von FC Bayern, also ja, eine Sponsor von den Sponsoren, zum Beispiel Allianz Arena, haben wir auch aktiv also mitgemacht, dass wir also so Allianz Camp, also Allianz Fußball Camp auch dabei, also mit dabei sein und zu dürfen. Und auch wir haben verschiedene Veranstaltungen sowie Ausstellungen, Fußballturniere, ja, also Fußball- oder Futsal-Turniere zusammen auch mit den anderen Fans. Und ja, im Allgemeinen, dass wir hier für FC Bayern da und vor allem für die Bundesliga. Ya, also terima kasih Kang Iwan. Dan terakhir Kang Iwan, harapan Anda ini sebagai mewakili sebagai suara fans, khususnya FC Bayern. Apa harapan Anda untuk Bundesliga ke depan? Also was ist deine Hoffnung, also Kang Iwan, oder welche Wünsche hast du für die Bundesliga in der Zukunft? Bitte sehr. Ya, harapannya Bundesliga bisa terus melahirkan pemain-pemain bagus, bertalenta, menghadirkan laga-laga yang begitu menarik, ya dengan rentetan gol yang begitu spektakuler dan prestasi-prestasi baik itu dari tim FC Bayern, mungkin juga tim lain yang mengatasnamakan Bundesliga di kancah benua biru Eropa misalnya, dan implikasinya adalah nanti ke timnas di Mansaf gitu ya, supaya timnas Jerman terus juga bagus karena pengelolaan dan organisasi Bundesliga yang terus membaik. Dan sebagai fans kami sih berharap sekali ada kunjungan kembali tim kesayangan kami FC Bayern ke Jakarta, karena terakhir 2008 sekaligus meresmikan kami secara langsung, dan 2007 seingat kami juga Borussia Dortmund pernah di sini, dan di Hamburg SV juga pernah di sini, saya lupa 2010 mungkin atau 2012. Betul. Sempat bermain di Malang. Eintracht Frankfurt juga pernah di Malang. Ya, Eintracht Frankfurt. Ya cukup lama kalau Eintracht Frankfurt. Betul. Jadi dengan kedatangan tim-tim Bundesliga supaya bisa dibilang informasi atau juga membumikan Bundesliga di Indonesia, bahwa Bundesliga satu liga top di Eropa juga dunia yang prestasinya juga sangat ciamik saya pikir. Dan ya mudah-mudahan terus Bundesliga memberikan yang terbaik lah buat kami sebagai fans di Indonesia yang begitu jauh ya, dan hanya
bisa menyaksikan di layar kaca, kecuali memang ada kesempatan datang langsung ke stadion misalnya, atau sedang bermain di kawasan Asia seperti di Singapura 2017 lalu. Ja, terima kasih Kang Iwan. Also vielen Dank, dass auch wir als Fans ja für die Bundesliga auch einige Wünsche haben, dass die Verbesserung der Bundesliga, obwohl jetzt ist schon eine Top-Liga in Europa und in der Welt, dass die gute Organisation in der Liga natürlich auch eine gute Wirkung für die Nationalmannschaft, ja, dass viele talentierte Spieler dort in der Bundesliga spielen, auch eine Erleichterung für die Nationalmannschaftsteam, vor allem die Trainer, dass sie auch sehr gute Spieler haben für die deutsche Nationalmannschaft. Und auch einen Wunsch haben wir, dass einige Bundesligamannschaften, vor allem unser Lieblingsverein FC Bayern, dass sie auch zu uns nochmal kommen. Ja, letztes Mal war FC Bayern 2008 bei uns in Jakarta und auch da hat unser Fußball- oder Fanclub von FC Bayern offiziell eröffnet hat. Und ein Jahr vorher, 2007, da war auch hier Borussia Dortmund und Hamburg SV und Eintracht Frankfurt waren auch hier. Und ja, wir wünschen auch, dass sie wieder mal nach Indonesien oder vor allem nach Asien kommen, ja, so wie letztes Mal in Singapur. Ja, also vielen Dank. Also Kang Iwan, ya terima kasih sekali Kang Iwan. Sama-sama, terima kasih. Rendang. Ya, untuk waktunya genau dan ada pemain, ja, ada Fans, also die Lapangan, ja, es gibt natürlich Spieler, die Mannschaften und Fußballfans, ja, auf der Tribüne, ja, die Tribünen. Tentu saja harus ada Wasit dalam pertandingan. Ja, natürlich ist es ein Muss, Schiedsrichterteam auf dem Feld, also dabei zu sein. Und deshalb gehen wir direkt zu unserem Gast aus Schwäbisch Hall. Kita langsung ke tamu kita yang jauh-jauh dari Schwäbisch Hall, Heiko Leipers-Berger. Ya, lahir di Schwäbisch Hall, tinggal di Schwäbisch Hall, Baden-Württemberg, Jerman, di Jerman Selatan. Ya, pria kelahiran 1980 ini adalah wasit sejak 25 tahun yang lalu. Sampai hari ini masih aktif wasit. Mulai dari aktif di wasit Bezirksliga. Nah, kita akan mengenal sekilas tentang perwasitan di Jerman. Ya, Bezirksliga adalah karir wasit yang dimulai dari level kota atau kabupaten, di mana naik jenjang ke Landesliga, ya artinya di Baden-Württemberg. Also ja, seit 25 Jahren ist Heiko als Schiedsrichter tätig und hat er seine Karriere in der Bezirksliga angefangen, also seit 2000 und jetzt ist noch aktiv da und hat er in der Landesliga gepfiffen, also von 2003 bis 2012, ja. Also Bezirksliga ist bei uns in Indonesien so wie in der Stadt oder Bezirk, also. Und dann natürlich steigt man auf in die Landesliga. Ja, bei uns nennen wir Provinz und in Deutschland sagt man Bundesland. Und hier gemeint natürlich also Württembergische Fußballverband. Und außer als Schiedsrichter ist Heiko auch Schiedsrichterbeobachter, ja, seit Anfang 2020. Ya, Heiko selain jadi wasit juga sebagai pengawas wasit di level Landesliga. Seperti kita tahu karir wasit di Jerman khususnya profesional itu juga sangat-sangat berjenjang dan juga saingannya ketat sekali. Heiko mulai awal tahun 2020 ini menjadi pengawas wasit Landesliga di Baden-Württemberg dan juga masih aktif sebagai video coach Talentvörderung
Ja, ist auch noch Heiko tätig als Videocoach Talentenförderung für die Landes- und Verbandsliga Baden-Württemberg untuk Asosiasi Sepak Bola Baden-Württemberg. Und ja, saat ini juga masih menjabat sebagai Wakil Ketua Asosiasi Wasit Schwäbisch Hall, auch stellvertretender Obmann der Schiedsrichtergruppe Schwäbisch Hall. Also Heiko, wir sehen dann einige Erinnerungen von Heiko, als er in der Mitte, also des Fußballspiels, des Fußballfelds, ja, saat Heiko aktif di Landesliga waktu itu, ya, dan juga di Bezirksliga, selain di sepak bola dewasa, ja, außer in der, also Fußballwelt der Erwachsenen sozusagen, also ist Heiko auch für die Talentförderung für die Jugendlichen auch tätig, ja, zusammen mit den Kollegen der Schiedsrichtergruppe, also Schwäbisch Hall und auch Baden-Württembergische Fußballverband. Also ist Heiko auch für die Nachwuchs, also ja, auch juga sebagai pengkaderan, artinya mendidik wasit-wasit junior untuk bisa berkarir di sepak bola dewasa. Ya, di sini juga Heiko juga di sepak bola indoor, ya, ketika musim gugur, musim dingin itu melanda Eropa atau mereka bermain di indoor, ja, wenn sie also auch hat Heiko auch in den also in den Sporthallen oder bei Hallenfußballspielen auch tätig, also vor allem im Herbst oder Winter, ne, wo man auch natürlich nur in der Halle also spielen also kann. Und auch eine Erinnerung in Solo in Indonesien, dass Heiko auch mal bei einem Freundschaftsspiel geleitet hat. Satu kenangan juga Heiko tahun 2013 pernah memimpin pertandingan persahabatan di Solo waktu itu. Ja, also, dann kita langsung saja. Also, dann Heiko, wir begrüßen dich. Ja, kita sambut Heiko dan Heiko als Schiedsrichter sebagai wasit. Was ist deine Meinung? Apa pendapat Anda? Pendapatmu, ist es richtig so? Apakah sudah benar begini atau sudah benar bahwa Bundesliga itu bergulir kembali, dass Bundesliga weiter geht trotz dieser Pandemie, walaupun saat ini masih di masa pandemi? Heiko. Okay, ja, dann ja, Heiko? Okay. Ah ja, oh, Entschuldigung. Jetzt? Ja. Okay. Vielen Dank, lieber Tfatscha, für die Einladung zu dieser Talkrunde. Hallo nochmal an alle. Selamat malam. Jetzt richtig. Es hat mich sehr gefreut, dass du mich dazu eingeladen hast. Zu deiner Frage. Ich bin ein bisschen gespalten. Einerseits finde ich es gut, dass die Bundesliga wieder gestartet ist, weil ich habe den Fußball schon vermisst. Und ständig Wiederholungen im Fernsehen zu schauen, war auch nicht gut. Auf der anderen Seite sind natürlich große Bedenken, ob die Sicherheitsvorkehrungen alle eingehalten werden von den Spielern, von den Vereinen. Und ja, ich bin aber jetzt mittlerweile glücklich, dass es wieder losgegangen ist. Für die Vereine ist es sehr wichtig, dass die Bundesliga weitergegangen ist und für die Spieler auch, weil ein weiteres Berufsverbot, was es in letzter Konsequenz ist, wäre, glaube ich, nicht gut für alle gewesen. Für die Schiedsrichter in der Bundesliga ist es so, wir haben keine Profi-Schiedsrichter in Deutschland.
Das heißt, alle gehen einem Beruf nach. Ich denke, sie haben sich auch auf den Platz zurückgesehnt, aber sie haben noch ein erstes Standbein in ihrem Hauptberuf. Ya, terima kasih Heiko. Heiko, ya terima kasih untuk semuanya juga bahwa Heiko bisa hadir di acara malam hari ini dan bahwa di awal-awal Heiko merasa ya bimbang bahwa di satu sisi senang sepak bola khususnya Bundesliga bisa berjalan lagi dan bisa nonton, ya bisa mengikuti perkembangannya. Di sisi lain juga ada kekhawatiran tentunya bahwa semua yang ada di lapangan, ya tim, pemain dan juga wasit di sana dengan situasi yang masih belum reda ini. Tapi secara umum, ya saya merasa senang bahwa Heiko merasa senang bahwa Bundesliga akhirnya bisa berjalan lagi. Dan khususnya para wasit itu punya harapan besar bahwa sampai level bawahnya juga bisa aktif. Ya, yang perlu disampaikan di sini juga bahwa kami dari wasit Landesliga itu secara umum itu bukanlah wasit bukanlah pekerjaan utama. Kita punya pekerjaan utama lain karena Landesliga itu belum dianggap liga secara profesional, ya, di mana di Liga Jerman itu dianggap profesional itu mulai dari Liga 3. Seperti di kita di Indonesia ini ada liga amatir dan juga liga profesional. Ya, bahwa kita tetap aktif dan artinya tetap menjaga kualitas kita sebagai wasit dari level atas sampai level bawah. Ja, Heiko, also es ist auch interessant, hier mal über die Schiedsrichterei also sprechen. Bahwa Heiko menarik juga di sini bicara tentang perwasitan khususnya di Jerman. Secara umum, was motiviert man in der Bundesliga als Schiedsrichter also zu werden? Apa yang menjadi motivasi dari orang-orang untuk menjadi wasit di sana di Bundesliga? Und dann außer Honorarium zum Beispiel das große Geld, kann man sagen, gäbe es auch andere Vorteile als Schiedsrichter zu werden. Selain tentunya honor yang besar, apakah juga ada keuntungan lain yang bikin orang tertarik untuk jadi wasit di Jerman? Heiko. Ja, Fatschar, ich denke, die finanziellen Aspekte sind nicht maßgeblich, um Schiedsrichter zu werden. Am Anfang vielleicht schon, weil man verdient ein bisschen zum Taschengeld dazu. Man kann es mit seinem Hobby Fußball verbinden, aber das ganz große Geld ist es nicht und man hat auch großen Aufwand. Jedoch, wenn man sich das Ziel setzt, ich will in der Bundesliga pfeifen, dann kann das schon ein bisschen Motiv sein. Aber ich denke, der Weg dorthin ist sehr, sehr schwierig und sehr lang, weil man braucht viel Glück, um aufzusteigen. Man wird als junger Schiedsrichter zunächst in der eigenen Gruppe bei den Spielen angeschaut. Dann geht es im Bezirk, dann im Bundesland und dann geht es Liga für Liga höher. Aber die Spitze wird nach oben immer enger. Das heißt, wir haben 22 Bundesliga-Schiedsrichter und es pfeifen momentan an die 70.000 Schiedsrichter. Das heißt, es sind relativ wenige, die den Sprung nach oben schaffen. Motivation ist sicherlich Entscheidung vor einem großen Publikum, einem Millionenpublikum im Stadion, beziehungsweise weltweit an den Fernsehgeräten zu pfeifen, Entscheidungen zu treffen, sich durchzusetzen. Genau. Das Image des Schiedsrichters ist leider nicht sehr gut. Man steht ständig im Fokus, wenn man eine Fehlentscheidung getroffen hat.
wenn sich eine Mannschaft benachteiligt wird, ja, oder fühlt, dann muss man das auch aushalten. Mir persönlich hat die Schiedsrichterei sehr viel gebracht. Ich fühle mich selbstbewusster dadurch. Ich lerne Entscheidungen zu treffen und ich komme kostenlos in jedes Bundesliga-Stadion, auch wenn es ausverkauft ist. Ya, danke Heiko. Ya, bahwa motivasi terbesar dari para wasit ya, baik dari secara umum, baik dari amatir maupun profesional itu bukan bayaran yang paling utama, yaitu yang utama itu perasaan senang ketika berada di lapangan, terutama ditonton ribuan orang, ditonton banyak orang itu yang lebih penting daripada bayaran ya, walaupun honor itu di Bundesliga khususnya yang profesional itu cukup besar ya. Anda bisa lihat di situsnya DFB itu sampai ribuan euro per pertandingan. Artinya hobi ya, perasaan senang untuk sebagai wasit memutuskan, apalagi situasi yang sulit, ketika memutuskan dengan baik ya, keputusan yang tepat itu lebih puas rasanya. Ya, dimulai dari karir wasit secara umum dari bawah ya sampai ke jenjang liga yang profesional, yang jenjang Bundesliga 1. Kita tahu dari yang wasit yang bertugas di Bundesliga 1 yaitu ada 22 orang. Ya, itu artinya itu semua wasit top ya, pilihan dari 70.000 wasit yang terdaftar di Jerman saat ini. Artinya karir untuk menuju ke sana itu sungguh-sungguh luar biasa ya, tidak mudah ya, persaingannya sungguh-sungguh sangat ketat. Dan selain motivasi bisa bermain di Bundesliga utama tentunya, yang di karir amatir juga perasaan senang itu ya, hobi, menyalurkan hobi yang akhirnya bisa membawa kebahagiaan di sepak bola. Dan di Jerman secara umum ya, wasit yang terdaftar di Jerman itu ada satu keuntungan juga. Jadi kita bisa tahu di sini kita bisa nonton pertandingan Bundesliga walaupun itu sold out, walaupun itu terjual habis. Kita bisa datang ke stadion membawa kartu wasit dan kita tinggal tanda tangan di sana, kita bebas masuk. Ya, itu salah satu keuntungan yang luar biasa, di mana banyak fans yang tidak dapat tiket, ya, kehabisan tiket, tapi kita bisa sebagai wasit, walaupun kita sebagai wasit amatir, ya, dengan kartu wasit kita bisa baik masuk ke stadion. Ja, ja, Heiko, also das ist natürlich auch sehr interessant, dass Schiedsrichter, ja, egal in welcher Liga, also dass dort Schiris auch natürlich einige Vorteile also haben. Und zu diesen Fragen, gäbe es Möglichkeiten, also für Ausländer, nicht nur für Indonesien, sagen wir mal allgemein, ja, zu einer Schiedsrichterausbildung in Deutschland? Wenn es möglich, wie könnte man damit beginnen? Ya, kita pengen tahu juga bahwa ternyata beberapa keuntungan jadi wasit di Jerman. Tentunya kita juga pengen ya, di Jerman itu kita pengen cari teman, kita pengen jadi wasit juga karena ada beberapa keuntungan tadi, termasuk nonton Bundesliga gratis tadi. Nah, bagaimana untuk memulai karir jadi wasit di sana? Heiko, bitte sehr. Ja, natürlich ist es möglich für alle, egal welche Nationalität, Schiedsrichter zu werden. Man muss nur wegen der Versicherung einem Verein angehören. Man muss in meinem Landesverband Baden-Württemberg 14 Jahre alt sein, um Schiedsrichter zu werden. Und man sollte natürlich ein bisschen Interesse am Fußball haben. Das ist natürlich klar. Wir in der Schiedsrichtergruppe Schwäbisch Hall haben einen Neulingskurs, nennt man das, pro Jahr. Das heißt, man meldet sich an und dann ist man mit so 15 bis 20 Personen, muss 8 Schulungsabende
absolvieren. Teilweise wird es online auch gemacht. Und am letzten Abend findet eine schriftliche Prüfung statt. Wenn man die besteht, dann ist man Schiedsrichter. In der Prüfung werden Fragen aus den Regeln, zum Beispiel über Foulspiel, Notbremse, also rote Karte, gelbe Karte und so weiter, abgefragt. Wenn man Schiedsrichter ist, dann erhält man Spiele und bei jedem Spiel ist am Anfang ein Betreuer dabei, der einem alles zeigt. Und dann entwickelt man sich weiter durch weiteres Coaching. Oke, interesan. Dankeschön. Ya, menarik sekali bahwa karir wasit di Jerman itu bisa dimulai oleh siapapun, artinya bisa dilakukan oleh warga negara manapun, ya, termasuk Indonesia juga. Ya, bagaimana kita bisa memulai karir wasit di sana? Yaitu pertama untuk khusus di provinsi atau negara bagian Baden-Württemberg itu minimal 14 tahun dan juga punya ketertarikan dengan sepak bola. Khususnya di kota Schwäbisch sendiri, ya, masih di provinsi atau negara bagian Baden-Württemberg di Jerman Selatan, di kotanya Heiko, bahwa setiap tahun itu ada perekrutan wasit-wasit baru, dan di situ sering juga banyak wasit-wasit muda yang artinya dari kewarganegaraannya bukan Jerman, artinya orang asing. Sangat memungkinkan, ya, keanggotaannya itu wajib punya asuransi di klub tentunya, terus juga di perkumpulan wasit, dan setiap tahun itu diadakan pelatihan, kursus, atau kalau kita namanya kursus atau lisensi wasit, dan di mana juga wasit itu berhak mendapatkan tugas untuk memimpin pertandingan, dan di beberapa pertandingan pertama itu ya ada pembimbingnya yang menemani atau mengawasi wasit tersebut, dan tentunya keuntungan-keuntungan itu bisa kita manfaatkan. Jadi kita dari Indonesia yang misalkan kuliah di Jerman, tinggal di Jerman, kerja di Jerman, atau ngapain itu saja di Jerman, kita bisa kita bisa bergabung ke perkumpulan wasit kota setempat. Kita daftar di sana dan kita punya beberapa fasilitas, atau kita dianggap sama untuk dari porsi latihan maupun dari hal-hal di luar lapangan. Jadi itu keuntungan besar untuk orang asing, khususnya kita di sana. Ja, dann also, ja, Heiko, vielen, vielen Dank für deine Zeit. Ja, terima kasih banyak, Heiko. Nanti kita jumpa lagi di sesi tanya jawab. Wir sehen uns mal wieder bei der Fragen und Antworten. Dankeschön. Ja. Ja, vielen, vielen Dank auch. Terima kasih. Sama-sama, Heiko. Ya, wasit, ya, pemain, fans tentu saja. Tapi pemain akan kocar-kacir di lapangan kalau tidak ada pelatih. Ya, also Fans haben wir, Schiedsrichter haben wir, Fans haben wir im Stadion, aber die Spieler, also werden nur in einer chaotischen Situation ohne Trainer. Deshalb, also sagen wir Hallo an unser Trainer aus Kediri, Coach Johan. Ya, also saat ini Mas Johan atau Coach Johan Prasetya sibuk sebagai asisten pelatih di tim Liga 1 Indonesia, yaitu Persik Kediri, dan pria kelahiran 1982, aslinya Semarang, ya, Coach, ya, dulu Diklat Salatiga sebelum memulai karir profesionalnya di Arema Malang tahun 2002. Kemudian lama di Persik Kediri, membawa 2 kali juara Liga Indonesia waktu itu, yang juara Liga di Solo waktu itu saya hadir langsung di stadion, Coach, di Solo waktu itu.
kemudian memperkuat juga PON Jawa Tengah. Selain tim profesional, ya, also Coach Johan Prasetya ini juga sempat memperkuat timnas mulai dari tahun 2000 sampai 2005, yaitu timnas pelajar Asia, kemudian U19 dan SEA Games, ya, waktu itu pernah juga. Namun sayang sekali Coach Johan harus mengakhiri karirnya di tengah usia emas atau di tengah masa-masa kejayaan sebagai pemain waktu itu karena cedera parah, ya, di semifinal, ya, Coach, waktu itu melawan Persmin Minahasa. Selain sebagai ya, berkarir sebagai pemain profesional di Liga 1 Indonesia, Johan Prasetya juga berkarir sebagai pelatih, ya, memegang lisensi C nasional waktu itu, lisensi B nasional, naik ke lisensi C AFC, dan terakhir awal tahun ini di Solo, Coach Johan ambil lisensi B AFC dan harapannya tahun depan ambil lisensi A, ya, Coach, biar jadi pemimpin langsung tim Liga 1. Dan seperti yang tadi saya bilang, saat ini aktif sebagai asisten pelatih Persik Kediri. Baik, langsung saja kita lihat memori Coach Johan di tahun 2000-an ketika membela Macan Putih Persik Kediri, ya, waktu itu liganya Liga Bank Mandiri. Ja, also auch liebe Teilnehmerinnen und Teilnehmer hier, dass Coach Johan damals auch als Profispieler in der ersten Liga tätig war und leider nach einer schweren Verletzung hat Johan oder musste Johan seine Karriere beenden und hat er am Anfang seine Profikarriere bei Arema Malang gemacht und danach bei Persik Kediri hat er zweimal die erste Liga gewonnen hat. Und Johan Prasetya ist Goldprodukte aus Salatiga, aus seiner Heimat. Und er war als Spieler und im Moment ist Johan auch als Trainer tätig, ja. Trainerassistent von der ersten Liga-Mannschaft Persik Kediri. Und ja, also in der letzten Zeit hat Coach Johan Prasetya seine Trainerlizenz AFCB in Solo gemacht, Anfang dieses Jahres. Und auch Ende letzten Jahres, als Persik Kediri die zweite Liga gewonnen hat und natürlich automatisch auf die erste Liga, also in diesem Jahr auch. Ja, also direkt gehen wir zu der Coach Johan. Langsung saja kita ke Coach Johan. Ya, Coach, sejauh mana Anda mengamati perkembangan Bundesliga ini? Also wie weit, also Coach Johan, dass du diese Entwicklung der Bundesliga? Yuk, ya, silakan Coach Johan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan sama teman-teman untuk malam ini kita bisa sharing di acara forum malam ini. Ya, yang pertama pengamatan saya di Bundesliga. Bundesliga merupakan salah satu liga sepak bola top di Eropa, ya. Kemudian liga yang sangat indah, liga yang sangat kompetitif, dan Bundesliga yang terakhir dikenal sebagai salah satu liga dengan jumlah penonton terbanyak. Yang kedua, Bundesliga sering memunculkan pemain-pemain bintang di usia mudanya, di mana Bundesliga sering menggunakan pemain pembinaan sendiri atau akademinya masing-masing, ya, karena dengan banyaknya pemain muda berkompetisi akan memunculkan sebuah tim nasional yang sangat bagus. Yang ketiga, Bundesliga menjadi sepak bola Eropa pertama yang melanjutkan musim kompetisi setelah terhenti karena pandemi virus corona. Saya pribadi
angkat topi ya buat Federasi Sepak Bola Jerman karena berani mengambil risiko di tengah pandemi Corona ini. Ja, vielen Dank, also Coach Johann, die Beobachtung von Coach Johann, dass Bundesliga eine der Top-Ligen in der Welt, dass in der Bundesliga dass in der Bundesliga so viele junge Spieler spielen dürfen, ja, dass also wenn diese jungen Spieler auch natürlich Gelegenheit in der Liga zu spielen oder spielen zu haben, dann natürlich ist auch eine positive Wirkung oder ein positives Feedback für die Nationalmannschaft. Und Hut ab für die Bundesliga, dass trotz dieser Pandemie doch also der Ball dort in der Bundesliga weiter rollen darf. Und ja, auch es ist eine positive Sache für mich. Und ja, Coach Johann, Coach Johann, was fällt dir von der allgemeinen Bundesliga ein? Also ich meine zum Vergleich mit der indonesischen Liga. Ya, Coach Johann, dari kacamata Anda, pengalaman Anda sebagai pelatih ya maupun pemain, perbedaan Bundesliga dengan liga di Indonesia, mungkin Anda bisa sedikit mengutarakannya, Coach. Kalau di perbandingan Liga Indonesia sama Bundesliga terlalu jauh ya Mas ya. Okay. Cuman di sini kalau saya melihat perbedaan itu ada. Kalau di Bundesliga atau Eropa itu jadwal kompetisinya tersusun dengan baik. Ya. Jadi antara agenda kompetisi sama tim nasional itu selalu tidak berbenturan. Kalau di kita kan selama ini agenda tim nasional, cuman kompetisi tetap jalan. Kalau kita lihat di Eropa ada agenda tim nasional, otomatis kompetisinya pasti stop dulu kan, off dulu. Ya, ja, Coach. Terima kasih sekali, Coach. Ja, jadi also der Unterschied natürlich auch, dass in unserer Liga, in der indonesischen Liga, dass die Planung oder die Zeitpläne zwischen Mannschaften, zwischen der Liga und zwischen der Nationalmannschaft oft bei uns nicht stimmen. Und natürlich in der Bundesliga oder in den Ligen in Europa allgemein, dass dort natürlich sehr, sehr wenig oder selten hören wir, dass sie so Streit zwischen den Vereinen und zwischen der Fußballverband zum Beispiel für die Nationalmannschaft. Ja, Coach Johann, also ja, mungkin ada satu tim favorit di Bundesliga, Coach. Vielleicht haben Sie Lieblingsverein in der Bundesliga. Borussia Dortmund. Oh, Borussia Dortmund. Mas Iwan, hati-hati ya, pass auf, Iwan. Fans von Dortmund. Okay, ya, also Coach, terakhir Coach, apa harapan Anda ya mungkin saat ini sebagai pelaku langsung ya di Liga Indonesia, harapan Anda untuk kelanjutan Liga Indonesia ini ya, yang kita tahu Liga Inggris bentar lagi mulai ya, kita akan dengar juga Liga Italia, yang jelas ja, Coach Johann, was ist dein Wunsch für unsere indonesische Liga? Natürlich, ya harapannya tentu saja bahwa tentunya ada imbas atau feedback untuk sepak bola kita, ya. Monggo, Coach Johann. Ya, harapan saya pribadi semoga kompetisi segera digulirkan kembali ya. Memang kondisinya memang sulit, tapi ada hal yang patut kita pelajari dari kompetisi luar negeri yang lebih dulu kembali memutar atau bergulir ya. Memang ada resiko tinggi,
menggelar kompetisi ketika pandemi belum juga tuntas. Cuman kalau kita tidak lanjutkan, apalagi tahun depan kita juga ada Piala Dunia itu U20 kan, sangat berat lah. Ya, harapan saya tetap segera diputar kembali. Baik, terima kasih banyak Coach Johan. Vielen Dank. Also das, unseren Wunsch oder der Wunsch ist natürlich, dass unsere Liga auch weitergehen kann. Ja, also wie wir wissen, dass unsere Liga ist noch im Moment noch in einer Diskussion, noch in den Besprechungen. Ja, dass wir natürlich bald wieder spielen sehen, also können, trotz dieser Pandemie. Der Risiko ist natürlich noch groß, aber die positive Ligen von den anderen Ländern, dass wir auch folgen können. Ja, also Coach Johan, vielen, vielen Dank. Terima kasih banyak Coach Johan atas kesempatannya, atas waktunya. Terima kasih juga untuk yang lain. Tapi sebelum kita ke quiz, nanti ada quiz, kita ke sesi tanya jawab dulu ya. Silahkan kepada para hadirin ya, raise your hand please ya, dan Anda langsung tulis di bawah misalkan Anda punya pertanyaan. Tapi kita di sini sementara hanya hanya punya satu penanya ya. Oke. Ada Mas Edo Krisma yang mulai lebih dulu. Ya, Mas Edo, oke, karena Anda sendiri bertanya, yuk silahkan Mas Edo bisa langsung ajukan pertanyaan ke salah satu tamu kita yang hadir. Ya, bitte ya Mas Fajar. an unseren Gast. Ya. Ya Mas Fajar, makasih Mas, menarik sekali acaranya hari ini. Dari saya nanya ini sih Mas, tertarik terkait yang kita tahu Bundesliga itu kan memunculkan pemain-pemain baru, pemain hebat dari Asia cukup banyak seperti Son Heung-min dan lain-lain lah. Akhirnya dari sisi pemain-pemain Korea, pemain Jepang tuh mulai banyak bermunculan dari Bundesliga. Nah, ada nggak sih maksudnya bagaimana kansnya atau memang dari mereka membuka pandangan terkait pemain-pemain dari Asia? Apakah ada potensi dari Indonesia itu bisa ikut gitu, minimal untuk trial atau seperti apa? Itu sih Mas, kalau dari saya pertanyaannya Mas. Terima kasih Edo. Maaf, tadi ke pertanyaan ke Patrick atau ke mungkin ke sisi dari rekan-rekan yang di Jerman sih Mas, ke Patrick boleh Mas. Baik, terima kasih Edo. Ja, also Edo hat eine sama. Frage hier, wie die Kans, also also an Patrick direkt, ja, weil es auch um die Spieler geht, dass wie groß ist die Chance eigentlich für die indonesischen Spieler, dass wir zum Beispiel so ein Trial in Deutschland haben könnten. Patrick, wahrscheinlich. Ja, also okay. Also die Chance ist dementsprechend groß, wenn der Spieler dieses Talent mitbringt, ja, und wenn er auch dieses Paket mitbringt, dass er für eine europäische Mannschaft in Frage kommt, dann ist die Chance abhängig von seinem guten Spielerberater, ja, und von seinem guten Agent, der ihm diese Möglichkeit verschafft. Natürlich ist es heutzutage so, dass die Vereine durch Scouting ganz viele Spieler schon suchen. Also es ist eher unwahrscheinlich, dass ein großer Club wie Bayern München oder Dortmund einen Spieler zum Trial bringt, den sie vorher nicht kennen. Aber in Indonesien, glaube ich, gibt es ein paar Spieler, die schon auf jeden Fall auch gescoutet werden. Dementsprechend ist die Chance auf jeden Fall gegeben. Vielen Dank. Also ja, Patrick berbicara bahwa kans pemain sepak bola khususnya dari Indonesia tentu saja ada trial untuk di Jerman. Yang pertama itu tentu saja kualitas ya pemain benar-benar harus disiapkan dan juga pemain yang paling penting di sini yaitu agent atau agen pemain ya, yang artinya dia bisa membawa link ke sana, bagaimana dia bisa memasarkan pemain itu ya. Tentunya kita bisa mulai dari
kenalan kita atau kontak kita di Eropa, khususnya di Jerman, ya, yang bisa menghubungkan kita dengan tim-tim, ya, entah tim bawah maupun tim top Eropa, ya, ya, bahwa banyak talenta muda di Indonesia menurut pengalaman Patrick, tapi itu tadi persiapkan skill mental dan juga tentunya koneksi atau jaringan baik dari agen maupun dari kenalan kita, ya. Jadi artinya sangat memungkinkan itu. Terima kasih Patrick. Und ja, di sini ada pertanyaan kedua, ya. Hier sind zweite Frage von Jogja. Di sini ada Pak dosen Pak Sudarmaji. Halo Pak Aji, bahwa ya mungkin pertanyaan ke Coach Johan atau ke Coach Patrick, ja, oder ja, eine Frage von Sudarmaji in Jogja, also der ist Dozent im Moment und hat total Interesse an Fußball. Er würde gerne fragen, wenn wir die indonesischen Fußballspieler sehen, sind die schneller müde als europäische Fußballer. Also, wo liegt das Problem? Spielt das Essen auch eine große Rolle, also die Nahrung oder so? Ya, Pak Sudarmaji juga bertanya di sini, kalau pemain kita ini terlihat lebih mudah capek atau lebih mudah loyo daripada pemain Eropa. Problemnya apakah di faktor nutrisi makanan atau bagaimana? Also, mungkin Pak atau Coach Johan dulu mungkin sebagai pengalaman ini sebagai pemain maupun sebagai pelatih, ya, tanpa kita membedakan pemain Indonesia dengan Jerman, memang beda, tapi artinya kita analisa dari sisi teknik. Bagaimana ini Coach Johan? Iya, terima kasih. Kalau menurut pandangan saya pribadi, saya sebagai pelaku pernah jadi pemain juga kan, memang beda ya. Ketika di usia muda pemain bola Indonesia itu sangat luar biasa sekali. Tapi menginjak usianya bertambah, apalagi kalau udah masuk ke liga yang lebih tinggi, itu mungkin karena penjagaan kondisi aja yang kurang. Jadi di situ ada kelemahan. Dan mungkin pemain juga kurang menyadari betapa pentingnya sebuah kondisi untuk seorang atlet. Itu aja. Baik, terima kasih banyak Coach Johan. Also hat er geantwortet, dass damals als Spieler und auch jetzt als Trainer, dass sehr, sehr wichtig ist für unsere Fußballer, dass wir unsere Kondition, ja, in Top-Kondition also halten müssen. Ja, also natürlich außer ja, regelmäßige, also Essgewohnheiten natürlich. Die wichtige Sache ist, dass wir immer in guter Kondition bleiben. Ja, Dankeschön. Dann hier haben wir die dritte Frage und auch die letzte Frage, ja, meiner Meinung nach. Das an Heiko. Ja, hier gibt es eine Frage von Asep Kins und also wie sehen die Leute allgemein in Deutschland eigentlich über die weitere Bundesliga trotz dieser Pandemie. Und ja, wie wir wissen, dass in der Bundesliga sind Geisterspiele. Also dort, ja, wie sehen die Leute eigentlich? Also ist es, oder lohnt es sich eigentlich, dass der Ball wieder rollt oder nicht? Heiko. Moment, ich glaube, ja, Entschuldigung, Moment nochmal. Also, ja, Heiko. Also, einen Moment. Also, ja, Heiko, kannst du, ja, sehr schön, bitte. Genau. Also, vielen Dank für die Frage. In Deutschland ist es, denke ich, gespalten, so wie ich es vorhin gesagt habe. Viele Leute sehen es kritisch, dass der Ball wieder rollt, weil oder wenn Kindergärten und Schulen noch nicht
offen haben. Und da sehen Sie, warum muss dann Fußball gespielt werden. Andere wiederum sehen es als positiv, dass wieder Fußball als erste Sportart wieder begonnen hat. Ja, also es ist, denke ich, gespalten. Ya, vielen Dank Heiko. Ya, bahwa secara umum itu banyak yang mendukung bergulirnya kembali Bundesliga, ya khususnya anak-anak, bahwa mereka bisa melihat lagi pemain-pemain favoritnya bermain, dan ya banyak yang melihat itu positif bahwa Bundesliga bergulir kembali. Ya, pertanyaan terakhir dari Mas Mike, ya Mas Mike Neuber. Direktur kita di Wisma Jerman, also unser Direktor in Wisma Jerman, die Frage an Patrick. Patrick, da hast du mal in Papua und Aceh gespielt hast. Also, wie hat sich das ergeben? Also, Patrick, ya, Patrick pernah bermain di Papua dan Aceh. Bagaimana kok bisa bermain di sana? Bitte sehr. Ja, genau, ist richtig. Ich war in Griechenland. Ich hatte einen Vertrag noch in Griechenland und ich hatte einen sehr guten Berater, der mir gesagt hat, hör mal, jetzt wo wir in Griechenland eine Wirtschaftskrise haben, müssen wir für dich ein neues Club finden. Und mein Berater war sehr gut und hat mir gesagt, du, was hältst du von dieser verrückten Idee, nach Indonesien zu gehen? Sie haben eine neue Liga, ja, LPI, Liga Primera Indonesia. Und ja, ich habe, wie ich auch vorher schon gesagt habe, für mich ist es auch als Spieler, wie auch jetzt als auch Trainer, ist es immer auch was Interessantes, in ein neues Land, neue Kultur kennenzulernen. Deswegen war es für mich sehr interessant. Und ich bin nach Papua gewechselt, Cenderawasih, Papua, und ich bin das erste Mal nach Asien gekommen und ich habe sofort mich in die indonesische Kultur, in die Mentalität, wie sagt man das auf Deutsch, ich habe mich direkt darin verliebt, ja. Und ja, ich hatte mein erstes Jahr damals und es war sehr gut für mich gelaufen. So konnte ich auf mich aufmerksam machen und habe ich dann ein Angebot von Persiraja Banda Aceh bekommen und bin dann im zweiten Jahr eben von Papua nach Aceh gewechselt und hatte auch ein sehr gutes Saison 2012 in Aceh. Genau, also ich habe es sehr geliebt dort in Indonesien. Vielen Dank, Patrick. Also ya, pertama kali ketika masih aktif di Liga Utama Yunani, datang tawaran dari agen yang mengabarkan ide gila bahwa, gimana kamu mau main di Indonesia? Nah, Patrick yang belum pernah ke Asia, langsung pertama kali ke Indonesia dan Papua, ya, main di sana. Waktu itu ada Liga Primer Indonesia, ya, waktu itu ada liga semacam liga tandingan, walaupun itu tetap atmosfernya yang luar biasa main di Liga Primer Indonesia pertama kali. Jadi agen berperan penting waktu itu, agen dari Patrick. Dan di musim kedua di Aceh, di Papua, maaf, di sana musim berjalan bagus. Dan musim kedua 2012 main dari Aceh pindah ke Persiraja Persiraja Banda Aceh. Waktu itu ada tawaran di sana. Jadi secara umum Patrick sangat menikmati dua musim bermain di Liga Primer Indonesia. Ya, terima kasih. Vielen Dank. Und als letztes, untuk terakhir kali, kita ada quiz di sini. Ya, yuk kita bermain sekali lagi dengan HP. Also wir spielen jetzt mit unserem Handy. Also wir spielen jetzt ein Quiz, ja. In dem Quiz sind Fragen über unsere Diskussion heute und auch über die Profile, also von den heutigen Gästen. Jo. Ich bitte euch alle, euer Handy zu aktivieren wieder und zu dem Kahoot-Spiel, ja. Anda ketik, also klicken Sie bitte www.kahoot.it. Ja, also Anda ketik kahoot.it oder .it, ya. Anda bisa bermain di situ. Ada 10 pertanyaan, ya. Kita bermain klasik.
artinya satu-satu, ya. Anda masukkan PIN. Also bitte enter your PIN. Fauzan, Immanuel sind schon da. Reza. Oha, Persibaya. Benar. Yuk, 1 menit lagi kita tunggu peserta yang lain. Noch eine Minute bis wir losgehen. 1 menit lagi. Oke, kita main ya. So, pertanyaan pertama. Die erste Frage. Oke, 9 Personen haben recht geantwortet. Ya, 9 peserta benar, yang lain salah. Yang lain masih kurang cepat. Anda klik ya warna yang benar. Oke. Nathan auf Platz 1. Pertanyaan kedua, zweite Frage. Oho, alle sind richtig, korrekt. Jetzt, ich bin mal gespannt. Frage 3, pertanyaan ketiga. Ya, hanya 20 detik, Anda harus cepat. Ihr habt nur 20 Sekunden Zeit, dann müsst ihr cak, cak, cak. Sind richtig. Oke, Nathan ist noch auf Platz 1, Gina noch auf Platz 2. Ya, yuk, semakin menarik ya. Pertanyaan selanjutnya, vierte Frage.
17 yang benar, 17 sind richtig. Oh, Nathan und Kinan, kejar-kejaran. Yuk. Frage 5. Walah, masih ada yang salah loh. Ja. Es gibt noch also 2 was gemacht. Aber gut. Jo, weiter. Frage 6. Sehr gut, 17 haben recht gemacht. Okay, auf Platz 1 immer noch Nathan und Kinan auf Platz 2. Weiter, Frage 7. Okay, 2 Personen haben noch immer noch also falsch geantwortet. Okay, Frage 8. Sehr gut. Also, immer noch auf Platz 1 und 2. Sehr gut. Also, jetzt gehen wir zu der Frage 9 über den Coach Johann. Okay, also, ja, die letzte Frage, aber sehen wir zuerst, kita lihat dulu, oh masih tipis sekali ya, ayo pertanyaan terakhir ya, die letzte Frage, bitte sehr. Ya, kita lihat. Van Helkurt, sehr gut. Agina und Nata. Ya, tepuk tangan untuk Nathan yang sudah memenangkan kuis hari ini, dan Nathan, ya Nathanael, Anda dapat hadiah dari kami, yaitu gelas bir ya, yang bisa Anda pakai, Anda minum. Kita akan kirimkan per pos ya, Ginan sayang sekali, plus Y, kein problem ya. Oke, ya, sepak bola adalah hiburan. Sepak bola adalah harapan, ya. Tanpa sepak bola sedikit membosankan. Ja, also Fußball ist eine Hoffnung. Fußball ist
also Veranstaltung, dass wir auch ohne Fußball also leider nicht also gehen können. Ja, terima kasih sekali untuk hadirin pada malam hari ini. Ja, vielen Dank für alle Gäste, für alle lieber Teilnehmerinnen und Teilnehmer. Wir bedanken uns und die Veröffentlichung, also unsere Diskussion heute werden wir auf Instagram TV, ya, dari rekaman pada malam hari ini akan Anda bisa saksikan di Instagram TV, ya. Dan selamat malam, terima kasih sekali lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang masih ingin berada di sini. Waalaikumsalam. Terima kasih untuk tamu-tamu semuanya. Ya, terima kasih Coach Johan, terima kasih also Mas Iwan, terima kasih untuk Coach Patrick dan juga terima kasih untuk Heiko, ya Max dan yang lainnya. Ya, untuk Nathan nanti mungkin bisa genau bisa message di sini bahwa ya alamatnya. Oh, kita punya emailnya juga. Und dann okay, Kang Iwan ist noch da. Okay. Heiko, bist du noch da, ne? Ja. Sehr gut. Okay, dann ja. Dann ich bedanke mich bei dir ganz herzlich, Heiko. Ja. Und gutes Gelingen und ja, ich wünsche mir auch auf baldiges Wiedersehen, hoffentlich. Heiko, vielen Dank. Ja, danke an alle. Genau. Und Coach Johan, ya terima kasih banyak Coach, waktunya Coach 2 jam penuh. Terima kasih sekali. Ya, semoga Sama-sama, Mas. Semoga kita bisa bertemu lagi Coach terakhir di Kediri. Sehat terus. Sama-sama. Terima kasih. Sukses. Sama-sama, Mas. Bye. Ja, also genau. Mas Iwan, okay, terima kasih sekali dari kami ya Mas Iwan atas kesempatannya, atas waktunya. Semoga kita bisa kontak lagi ya di sini dengan Coach Johan, dengan Heiko, dengan Patrick, dengan yang lain. Ya, terima kasih atas waktunya. Terima kasih banyak. Semoga kita bertemu lagi. Es tut mir so leid. Ja. Oke, Mas Iwan. Ya, danke semuanya. Danke Bro Fajar, ja. Max, Heiko, Pak Sofia, Johan, Mike, Wisma, Jerman, ada main Bruder, ada Sepgins, Kuku, Ketua FCBFI sebelumnya juga, dan teman-teman yang sudah hadir. Rendang, sampai ketemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, danke Mas Iwan. Und Patrick, vielen Dank, ja, also dass du wirklich wieder deine Zeit uns, also oder mir schenken, also sehr gerne. Vielen Dank auch für die Einladung. Ich wünsche allen gutes Gelingen, allen viel Glück. Bleibt alle gesund natürlich in diese schwierigen Zeit und hoffentlich bis bald. Ja. Vielen Dank. Und hier also haben wir auch Mike, also darf ich vorstellen, unser Direktor, also Heiko und Patrick. Das ist Mike. Hallo Mike. Hallo Mike. Hallo Mike. Ja. Hallo auch in die Runde. Danke, dass ihr alle mit dabei wart bei dieser interessanten Veranstaltung. Und auch nochmal ein herzliches Dankeschön an Fajar für die gute Leitung und Moderation der Veranstaltung. Ich denke, es war sehr unterhaltsam für alle und auch für mich als Nicht-Fußballfan, muss ich sagen, war es interessant. Okay, vielen Dank. Also Mike. Ja, Max, wir sind zu Ende. Soll ich die Veranstaltung beenden? Ja, also es tut mir leid. Also. Alle rauswerfen. Ja, gut, dann ich schließe mich nur an. Ich danke allen 4 Gästen. Ein paar sind schon gegangen. Heiko, Patrick, Fatscher, auch vor allem dir für die interessante Leitung und das Ganze. Und ja, war ein sehr spannendes Event heute.
viel gelernt, wieder viel Neues erfahren, ja. Und hoffentlich bleiben alle gesund und der Fußball lebt weiter und verbindet. Das Jawohl, genau, ja. Vielen Dank, Max, also für deine tolle Unterstützung. Vielen Dank. Ja, und jetzt denke ich mal, also schließe ich auch wieder dieses Forum und ja, und wir sehen uns bald. Vielen herzlichen Dank, alle. Tschüss an alle auch, untuk semuanya juga. Terima kasih ya. Bye-bye. Selamat malam dan sukses untuk Anda semua. Tschüss.